Minişler, pasta tarifi, iyi seyirler ve arkadaşlar pasta tarifinde arkadaşlarına pasta tarifi gönder. Pastaları yaptıracaklar. Tam 3 tane TL'lik pasta tarifi olacak. İyi seyirler. Anneciğim gel pastalarımız bak. Arkadaşlarımıza ikram etmek için. Hadi sen de gelsene kızım. Geldim be anne, sen de abarttın be. Tamam hadi Ecin ablamızı çağıralım. Bu pastacıyı biliyoruz, pasta tarifçisini. Ecin abla pasta tarifçisi sizsiniz, hadi gelin. Tamam. Pastalarınız bu mu? Evet. Gelelim, hadi bir kenara çekilelim. Şöyle. Anne, başım döndü benim. Korkmayın. Koyalım. Sığmıyor, çok küçük pastalarınız var çünkü. Büyüklerin pasta tarifine göre ama işler de yapabilir, aklına işte neyse. Pişirelim. Uzun mu pişmesini istersiniz? Normal mi? Kısa mı? Memnuniyetle, ben çok pişenlere bayılırım. Tamam, tavuğa basalım. Bu normal pizza işaretli. Bu kısa kek işaretli. Tavuk uzun. Tavuk uzun pişer ya. Oh, fokur fokur bak, ateşler çıkıyor. Dokunmayalım sakın, bakın. Oho. Ay sıcakmış, bir kap alıp yapsak daha iyi. Şuradan bir yerden kap seçmem lazım. Kap tarifi. Nam nam kabı seçelim mi? Nam nam kabı. Nam. Geçmiyor. Haydi bakalım açalım. Açmak da pek kötü değil. Ay. Ay hemen buraya alalım. Nem nem kabı. İçine hemen koyalım. Ay nem nem kabı. Bunun adı nem nem kabı. Pembe renk seçtim. Zaten bir tane var ve pembe kabı da. Bakın nem nem kabı. 2 pasta sığabilir. Puf puf kek de var büyük. Ama siz yiyemezsiniz onu. Dur ben kapatayım bir dakikalık. 3 TL'lik parasını verebilirsin, söyleyeyim. Tam 3 TL paraydı. TL para. Tamam, buyurun 50 vereceğiz. Tamam, 5 tane para üstü veriyorum o zaman size. Alınız. Aldım. Hadi biz gidiyoruz. Hadi arkadaşımızın yanına. Ay. Kızım gel bakayım. Baygınlık geçti kızımda. Eve giderler. Yahu lan, nerede kaldılar be? Bir saattir bekliyoruz. Ben balkona çıkıp biraz hava alacağım. Değil mi? Her neyse. Ben de havalanmaya gidiyorum. Bir tek anneanne kaldı. Be yarabbim, sürullah. Sıkıldık yalnız. Yalnız hemen alttalar. O zaman ben kapıyı açacağım. Alt kata gidiyorum. Şu taraftan geçebilirsiniz. Pencereden bakıyorum. Tamam. Ay, topumu tuttum. Neyse alayım. 2 pastamız da burada. Kızımı da alayım. Haydi girelim üst kata. Kızım sen gelmiyor musun? Anne, baygınlık geçiriyorum be. Geldik. Pasta topumuzu verdi Ecin hanımefendi. Gel bir açalım. Ne var lan? Lan ne var ya? Ne var yahu? Dur açıyorum. Şuraya telefonumuzu koyalım. 2 soğuyan pasta figürü. Sıcak olmuş mudur? Çok sıcaktır umarım.
Şu kabın bir tane kap bir tane tabak getiriyorum ben. Sen de gel kızım, şu beşiğe gel. Pastanı yemeyeceğim mi? Yemeyeceğim anne, yarısı bana kalsın, yarımlık yerim. Tamam. Çok yorulmuş benim kızım. Vay kızım vay. Hangi kap olsun? Hangi renk kap istersin kızım, sana veriyorum. Yeşil olsun anne. Tamam. Kaldıralım. Yeşil kap. Yeşil biraz süsleme eklemem lazım benim. Yeşil kap olacak. Şimdi puf puf pastayı yap. Bir de puf puf kekin küçüğünden yapmam lazım. Puf puf keklere bayılıyoruz. Puf puf kekler büyük ama. Neyse ben puf puf kekimi yapayım. Alayım hamurumu da. Bakayım puf puf kekimi daha yapmadım ama. Çalışıyorum puf puf kekten. Puf kekin tarifi zor ama. Biraz büyük kekler, puf kekler. Puf kekler büyük oluyor normalde. Çünkü büyükler için. Hep küçüklere göre şeyler var ama minişlere göre çok yok. Yaptım. Hemen siparişini verdim. Koydum. Bir dakika şurada dursun. Kabındaki keki götüreyim. Puf puf kek yaşasın. Hadi yiyelim puf puf kekimizin yanında da pastalarımızı koyalım. Babaya konuşma. Puf puf kek. Puf puf keke bayılıyoruz. Haydi puf puf keke bayılıyorsak yiyelim hemen. Dağılmadan. Sen de geliyor musun? Geliyorum. Çocuklar nerede kaldı? Geliyorlardır. Puf puf kek de yapmışlar. Ben geliyorum. Bir dakikalık bana da yeri açmıyordular. Ne? Puf puf kek mi dediler? Ben de geliyorum. Puf puf keke bayılıyorum. Biraz da bana yer açın. Sonunda ben bitirdim. Vay Bunny, sen de çok açsın. Neyse ben odama gidiyorum. Büyükler odasında uyuyacağım. Beni de bekleyin. Kızım sen orada uyur. Hadi ben geldim. Ben de. Oh. Dur. Şunu kapağını kapatmayı unuttum. Sonuncu puf kekteki yarı kalanını yaparız. Hadi. Kapattım, burada bir yerde buzdolabına koyalım bari. Dur şu kapağı kapat. Şu kapağı koyayım da. Kızlar bensiz koymam. Kızlar unutmuşlar beni koymayı unutmuşlar. Şato kaşığımız düştü. Koyalım dolduralım. Doldurdum. Bari ben de bunu bir yere koyayım buzdolabına. Kabımız düştü. Zehirli mağaraya düştü hem de hemen. Haydi buzdolabımıza koyalım. Buzdolabımızda da eşyalar var. Bir kabın içine koyalım. Ters kap. Kabın içi bumbuz. Bumbuz. Haydi o zaman kapatalım. Şuraları. Buz verici hava şuradan borulardan gelir. Bari ben de odaya gideyim. Ben bir kızım şuraya yatayım bari. Kafamı vurmadım iyi ki. Abone olmayı, basmayı.
Abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dıt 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 dıt. Abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve çok süper bir video oldu. Tamam mı? Görüşürüz.